Sebut tentang siapa yang zahirnya baik, batinnya tak baik, tak guna ya. Tak guna. Zahirnya baik, kita pakai serban, pakai jubah, tapi belakang orang kita tu. Apabila sebut batin tu dua ya. Batin tu sama ada dalam rohani, ataupun batin tu bermakna di belakang orang pun batin juga maknanya. Depannya baik, depan orang pun baik, belakang orang pun baik. Belakang orang pun kau tengok dia dengan jubah serban juga. Belakang orang pun sembahyangnya pun bagus juga. Tetapi hatinya penuh hasad dengki, itu pun batin tak baik. Itu batin tak baik, itu lebih dahsyat lagi. Itu lebih dahsyat lagi sebab itu deep inside dari kerohanian. Depan orang baik, batinnya pun baik. Tapi belakang orang, Masya Allah, depan orang, pijak semut pun tak mati. Belakang orang, buat maksiat bertukar ganti. Na'udzubillah min zalik ya. Itu pun batinnya tidak baik. Orang yang kalau batinnya dengan baik, dengan zahirnya baik, itulah tanda untuk kita punya nak tengok berat tak berat hisab kita bergantung kepada ini. Itu dah satu pada ciri-ciri benar. Yang bila orang siddiqin, salah satu komponennya ialah zahir dan batin mesti kena sama. Zahir dan batin mestilah sama. Itu namanya. Tak zahirnya baik, batinnya tak baik, itu tak pakai. Syarat benar ada 6 komponennya. Salah satu zahir dan batin baik baru betul. Tak boleh zahir baik, batin tak baik. Batin kita sebut tadi dua ya, depan orang, belakang orang, ataupun zahir luar dan zahir dalam. Zahir tidaklah dikatakan orang tu siddiq kecuali apa yang dibuka dalam kalbunya, dari angan-angannya, dari cita-citanya, dari suka tak sukanya, dibentangkan depan orang, dia tak ada rasa malu. Kenapa? Zahir dia begitu. Kalau zahir dia suka baik, batin dia pun benci buruk. Tak ada apa yang zahirnya lain kok batin lain. Kan malu kalau kita palsukan. Tak disebutlah orang sebagainya siddiq yang benar kecuali kalau dia dituangkan, kata Imam Haddad, batinnya ke dalam pinggan, dalam piring, ke dalam talam, kemudian diedarkan orang tengok batin aku. Dia tengok sama dengan zahirnya, tak malu, tak segan, elok, sama kilat, sama cantik. Itu baru namanya orang siddiq. Itu orang siddiq. Dan itu menentukan berat ataupun ringan timbangan kita yaumil akhir nanti. Berat timbangan kita kalau batinnya semua tu solid kerana Allah Ta'ala. Batinnya kosong, maka dia timbang hanya kulit saja. Ibarat kalau kotak-kotak hadiah, hanya wrapping papernya saja cantik, kertas balutnya saja cantik, kotaknya pun bukan main punya, dalamnya semua sampah sarap. Ada berat tak? Semuanya itu adalah bahkan berat untuk mendapat dosanya saja. Begitu ya. Dan itulah nak tengok batin kita. Habib Umar selalu renung gini, batin kita baik atau tak baik, itulah menentukan berat ataupun ringan timbangan kita. Segera tak segera kita tobat kepada Allah Ta'ala, itulah menunjukkan segera tak segera kita dapat sembarang siratul mustaqim. Muda-muda lagi dah tinggalkan maksiat, muda-muda lagi dah stop perkara-perkara yang bukan-bukan, muda-muda dah taat kepada Allah Ta'ala, cepatlah awal-awal dia dah dapat sembarang siratul mustaqim. Lambat tobatnya sampai dah tua belum tobat tak jadi, tobat sembarang satu mustaqim pun teragak-ragak nanti na'udzubillah. Yang ada kalau tak tobat sampai mati, dia tak dapat sembarang sampai habis. Na'udzubillah min zalik ya. Begitu semua tu jadi ketika di dunia ya. Kita di dunia kita boleh usahakan untuk yang di sana. Akan keluar pada akhir zaman satu kaum golongan yang mencari dunia dengan menjual agama. Betul. Cari dunia dengan agama, nak cari kemewahan dunia dengan ilmu agama dia, dengan amalan dia. Dengan amalan dia dapat upah agama, dengan ceramah dia dapat dunia, dapat kemewahan, dengan ilmu dia dapat gaji besar. Allah, cari dunia itu memang dijauhkan untuk orang dunia, apalagi untuk orang agama. Dia pulaknya orang agama makin menjauhkan orang daripada dunia. Dia orang agama cari dunia dengan agama. Orang dunia cari dunia dengan dunia saja, banyak sangat pun tak bagus. Dia pulaknya orang agama cari dunia sebanyak-banyaknya dengan agama. Allah, akhir zaman tak tahu dah keluar belum zaman ini, berlindung sama Allah Ta'ala. Memakai pakaian bulu kambing, bulu domba. Maksudnya kambing tu apa, bulu kambing tu macam orang-orang ahli sufi punya pakaian. Pakaian kalau zaman dulu, kalau sekarang pakai wool tu mahal. Kalau zaman dulu pakai wool tu, pakai kambing, pakai bulu tu maknanya kulit aja, saking kan tak ada kain, kulit saja dibikin baju. Bulu kambing saja dibikin baju. Macam orang ahli sufi lah, kalau istilahnya tu maknanya macam kiai-kiai lah punya cara pakaian. Macam alim-alim ulama lah punya pakaian. Kalau sekarang kita bilang lah dengan jubah serban lah, kalau kita bilang ya. Lidah mereka lebih manis daripada madu. Bukan madu ya, sukar tu gula ya. Lidah mereka lebih manis daripada gula, sedang hati mereka bagaikan serigala. Allah. Saudara, mari kita bertakwa kepada Allah. Jangan lupa kita nak menyambut bulan Ramadan. Mudah-mudahan dalam bulan Rajab kita dapat pengampunan Allah, bulan Syaban dapat cinta Allah,
Ramadan dapat karunia daripada Allah, dalam hatinya duit aku mana, jangan tak bayar aku nanti lepas ceramah, duit aku macam mana. Jangan hatinya kau tengok ceramah aku ni, kau insaf ke tidak, aku ni ceramah yang rohani tau, ceramah aku ni bukan macam ceramah orang lain, ceramah orang lain semua ampas, ceramah aku itu Allah, hatinya macam serigala kan gitu, tengok orang tapi hatinya nak terkam, termahak akan daging orang nak dimakannya dia. Begitu ya contohnya ya. Allah zahirnya macamlah kiai-kiai sufi Allah, tetapi dalam hati itu macam serigala, takut tau kita kalau baca-baca gini, takut ya, takut sekali ya. Allah akan berfirman kepada mereka, apakah terhadapku mereka bermain-main dan melawan? Dengan aku kau nak buat main-main? Allah, kita suruh orang buat satu kerja, dia bikin kerja tak senonoh, kita pula tahu, aku bikin kerja ini, engkau bikin gini untuk, aku suruh engkau bikin apa-apa, engkau bikin, suruh bikin kau nasi ke, mie goreng ke, kau bikin untuk antau jiran sebelah, sedangkan aku yang modalkan semua, kau tak dapat untung. Agak suka tak, kan aku kau nak main-main. Kalau dengan kita lah ni, dengan Allah cakap main-main, kita main-main ya. Kau pakai rukuk, kau pakai sujud, kau pakai mat tabi'i, kau pakai mat lazim, kau pakai idgham, semua tu kan Allah punya hukum, Allah punya syariat semua. Kau pakai untuk orang puji engkau, bagus. Kau pakai perbelanjaan untuk orang puji engkau. Kau pakai hadis dan Quran, lisan dan nasihat untuk bawa orang kepada Allah, tapi kau pakai untuk ke diri engkau sendiri dan untuk perdayakan orang dan untuk dapatkan daripada orang, untuk rompak daripada orang. Tak main-main tu namanya. Allah berikan kau satu yang boleh menyampaikan kau keselamatan, ya, boleh sampaikan keredaan Allah, tapi kau pakai untuk kepentingan dirimu, merosakkan orang, baikkan orang tak ada, merosakkan orang dan untuk kepentingan dirimu, dan Allah kau tak umpamakan, sedang merhatikanmu dari lubuk kalbumu, tidak ada yang terlindung dari Allah Ta'ala. Tak main-main tu namanya. Allah bilang, dengan aku mereka nak main-main, hati-hati wahai orang yang buat cari dunia kerana dengan gunakan agama Allah Ta'ala. Allah cakap kepada anda begitu. Mereka bermain-main dan nak melawan, ingkar ya. Dengan kebesaranku, aku bersumpah akan menurunkan kepada mereka fitnah ujian, sehingga seorang yang berakal tenang akan bingung. Betul, akan tiba ujian ya. Kalau orang-orang cari dunia, cari akhirat, cari dunia dengan agama, Allah Ta'ala punya laknat ya. Allah Ta'ala kasih mereka satu hal yang mereka bingung. Sampai orang-orang alim pun bingung, tak tahu macam mana. Ustaz, kalau gini keadaannya macam mana? Entah ya, aku pun bingung, aku pun tak tahu ya. Ustaz, kalau gini macam mana hukumnya Ustaz? Boleh aku pun tak tahu ya. Nak cakap begini jadi dosa gini, nak cakap begini jadi dosa gini. Tak tahu aku macam mana. Dia bikin apa yang patut sajalah. Tak tahu itu macam mana, kembali pada asal lah. Asal yang macam mana hukum Allah Ta'ala dan Quran Nabi cakap, baik kita ikut lagi. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Kalau kau ada bercanggah dalam satu perkara, balik pada Allah dan Rasul. Cakap dia pun kau susah nak pakai, cakap dia susah pakai, walaupun dia pakai ayat Quran dan hadis. Siapa yang cakap? Yang bukan ahli Quran dan hadis, tak payahlah kau nak ikutkan sangat ya. Begitu ya. Sampai orang-orang yang berakal, orang-orang alim pun bingung. Kan betul, kan macam-macam perkara kalau isu kalau berlaku kan tanya orang-orang alim. Serba salah nak cakap nak cakap ke tidak, tak cakap ke tidak. Satu pihak dari satu sudut pandang macam perkara ini betul, satu sudut macam perkara ini tak betul. Bingung. Itu bala daripada Allah Ta'ala. Kalau dah orang-orang alimnya cari dunia dengan agama Allah, akan timbul suatu situasi yang sedemikian itu. Allah, akan timbul situasi yang sedemikian itu membuat masyarakat akan ditimpa kebingungan dan tak ada solusi dari kebingungan itu. Itu yang kita takutkan ya. Muhammad